Hambai, joto medias, tini kunu kok kwtal ya. Tini wngkha swearing in ceremony, chini new elected members tei chini tabuk TTADC Autonomous Sixth Schedule Autonomous District Council ni tini swearing ceremony, nine Autonomous District Council ni chini CEM, Honorable CEM ni swearing in ceremony tei EMs rokni tini swearing, yakaba swmai tangmani panda. O panda wngnai Nowai o, oro tongo tini chwng bai baksa chini Honorable MDC Sujoy Uchoi, Honorable MDC borom gwnang Jiten Debbarma, Honorable MDC borom gwnang Khotrojoy Reang, o mai khai chini joto Honorable MDCs rok, tei in the presence of ex MDCs, former EM, borok joto khaiwi tini swmai tangjana thangwi tongo. O swmai tangjanai obono je chini mission and vision chini Tiprasarani bagwi chini TTADC Sixth Schedule Autonomous District Council no grassroots level ni simi teibo bwskango teibo kwrak khainani bagwi obono chini uansukmung hai. Bubagrani bisingtwi chwng tabuk bai wainwi yakaba second term tabuk chwng omo tini TTADC government form khai tongo. And ang koinani muchungo lukurokno, Tiprasarokno specially je Autonomous Sixth Schedule Autonomous District Council mo social Tiprasarokni bagwi je thai kwlang thangmani no mo chwng haino oro 5 bosoro luku bai chongwi rohorjakmani mo haino maganang khaiglak hinwi ang tini norokno jotono kok rwnani muchungo. Je mansak chwng as a chini joto oro tini maximum chini siklarok elected wngmani yagulo chwng obono kok chaplaio. Bubagrani je decision no twi cholinai, Bubagrani je decision bai najaknai, aboni chini decision tongnai. Aro chini tei kunu kebengmung tonglak, and chwng social media rogo kwbangma nugo tabuk je deputy CM sabo wngnai, sabo wngnai, abo twi rokno aswk matha betha headache lab kwrwi. And chwng naio deputy CM ta tongthung hai se. Chini TTADC o deputy CM ta tongthung, only one CEM, tei joto EM wngthung, chwng abono naio hai se. Tangwi hindi, chwng nukha amhai deputy CM chwng tamni bai rwnani kwlaikha. And amhai jara kwbangma borok tongnai rok, jara deputy CM hinwi manai borok rok, tabuk bo jaga thangwi tongwi norok jotono sio hai se. A jorao sak sakno chikonjakma bai chwng aphuru deputy CM ma rwlai hai se. Je jagao Sixth Schedule o amhai kunu provision se kwrwi. Haiphano swnamwi ma rwkha equivalent khainani bagwi. But tabuk chwng naio bwskangni o tabukni taklai bisini TTADC chongmari o chwng kwplai phaimani yagulo chwng naio everyone is equal, jotono homan, tei chini khoroksano chini tongnai, chini CEM tei joto EM tongna wngthung, and transparent government je chwng uansugwi Bubagrani bisingtwi je samani, abo chwng jeswk mansak 100 upon 100 chwng chesta khainai tei try khainai hinwi abono chwng lukurokno kok kwcharnani muchungo. Nokni bwskangni samung Tiprasarokni bagwi. Tiprasarokni bagwi puilani simi tini sak jora chwng sai phaio Greater Tipraland. 2021 o je first Adhiveshon Council session o Greater Tipraland Resolution Bill pass khai rohormani, abo tabuk borok kwchai tong. Tini joto oro specially the youths, siklarok, abono tini first Adhiveshon o chwng o kokni tisanai chwng hwnwi chwng kok uansuk laijak hai se. Je state government chini kwbangma bills, aswk je pending bills tongmani, abo tabuk bo jagao tong, abo chwng twrwk twrwk bebakno khulsanai, and tamni bagwi a bill kwchai tong, abo samni darti kwchai tong, sabo kwchari tong, abo chwng bebakno khulsanai hai se. Aboni bagwi nang hwnkhe chwng joto MDCs rok chwng letter pass khainai Honorable Chief Minister of Tripura, as a Chief Minister wngwi se chwng bono pass khainai. Ang koinani muchungo Chief Minister no bo neutrally babe Tiprasa, Wansa, Thuruksa, je tongmani o bosong, o Tripura haste je bosong tongmani, jotoni bagwi equal wngnani wngthung, abono chini naharmung. And chwng Greater Tipraland Resolution je bill pass khairokmani first Adhiveshon o, abo waisa wnglak. Kogono tongo, "Ekbar na parile dekho sotobar" hai se. Abo chwng bar bar, bar bar swngnai, until and unless chwng time ni bisingo, time frame ni bisingo chwng actual chwng result yakhabo report maya sa, abo chwng Adhiveshon brum brum no chwng abo swngmang no tongnai. And specially TTADC no more power, TTADC direct funding, and TTADC no chwng teibo kwrak khainani bagwi abo chwng bwskango uansuknai. Aboni bagwi TTADC no chwng kwrak khe tisanai, Tiprasa rokha tongnai hai se. Sixth Schedule Autonomous District Council ni bagwi nwng jephuru Tiprasa ni bagwi safe and security khai nwng tonwi manai, hwnkhe Tiprasa safe wngnai hai se. Chwng nukha kwbangma je o jaga bo, o rajyo bo chwngno oroi poroi khaina bagwi kwbangma chesta khaikha. Haiphano chwng thansa ni bisingtwi lukurok, public rok, Tiprasa rok chwngno tini MDC swnammani ya. ADC rokha khaidi hinwi se chwngno rohoro hai se o jaga o. Kebo MDC post tongwi power enjoy khaidini chwngno rohorya hai se. Chwngno ADC rokha khaidini chwngno chongjak rohormani ang swmai tangwi sao lukurokni bwskango chwng TTADC no kochokri rohorglak, chwng kok rwo, chwng jeswk tongsak ADC rokha tongnai, 1 inch phano tei najakliya. And chwng kwbangma nukha je TTADC ni 350 kani hai jagarok kwbangma development ni mungtwi najakmarok abo chwng twrwk twrwk bebakno tikhlainai. And tikhlai sabni amolo wngkha, bo sabni regime wngkha, sabni government o tongphuru wngkha, abo chwng twrwk twrwk bebakno kok tikhlainai hinwi chwng abono ang sanani muchungo. Tini 6 May, hwnkha chairman, CEM tei wngkha barja manjak EM ni borok khoroktamno norokni all MDC songni phasingtwi bahai ma tongkha tei khatung kha de borokno manwi? Belaino khatung khajangjak, belaino khatung khajangjak tang hindi. Whoever bubagra jeno decide khaio, chwng abono chongwi nao hai se. Bubagra je chongmani uansugwi ni chongo, karon chini bubagrani face bai je chwng tini oro jotono bachajak hai se kubui kok thangna tang khai. Abo kebo Suraj Debbarma saisani face bai ang borok kwplai wng phaiya. Kubui kok srai srai mo, omo sara Tripura ni lukurok sio. And je bubagra decision nabo, abono chwng manibo, je bubagra bwskango samung tangwi thangnani bagwi uansuk khe chwng bubagrano chwng phan boksinai, hinwi se chwng tini o yaprino seo hai se. And lukurok asa borsa tongo je Andhra somari o vote rwui bubagrano kwplai khaimani Tiprasarok mungsa mungsa manthung hinwi no rohoro hai se. And ang kok rwo, chwng kok rwo, SS tini oroni chwng elected members wngwi chwng jotoduk tongsak Tiprasano gaddari khai chwng tini thanglak, jotoduk bubagrani bisingtwi chwng je chini manthai tubumani, chini Greater Tipraland, Tiprasa Accord, Tripartite Agreement, aborokno chwng push khaino chini bwskango chwng choba khainai hai se. All MDC rok khatung tei joto Tiprasa lukurok le khatung kha hai de ma tongma rok bo. Si ang nainai, ang koinani muchungo tongmano Tiprasa rok khatung ya hwnka ang kai. Kaisa kogono tongo. Ishwar Bhagavan Kaitor se munishuno chwng bwkha swrangwi manya, asa puron khai manya hwnka kai. Chwng munishu bahan bwtwini gwnang swnamjak borok rok. Chwng nailai girana hai se, chwng nukha kwbangma comments rok, bless TTADC, God bless, mane Kaitor bai Ishwar TTADC no hamari khai tong hwnwi kwbangma bui comments rok nukha. Ang siya tamni bagwi jekunu borok mani hamani jinis kwrwi. But swrwngnani jora bo nango. Swrwngkha hwnkhe se nwng manai. And borok rok kebo bul khaya kwrwi. Bul khaikha hwnkha hwnkhe se a bul no sikar wngwi chwng teisa puro correct khainani hai se. Aboni bagwi ang koinani muchungo chini lukurokno, chini Tiprasa rokno, chini public rokno kunu confuse wngnani kok kwrwi. Joto bubagrani uansukjak bai chwng tini Honorable CEM, chini Sir Runiel no manwi tongo, tei EMs manwi tongo. Chwng aboni bai kunu uanana kwrwi bwskango teibo EMs chongjaknai. Chwng oboni bisingtwino chwng TTADC o chwng kaham khe 5 bosor je chwngno sujuk rwmani abo chwng kaham khe porichalona khai thana hwnwi ang norokno kok rwo.